Spotkaliśmy się tutaj po to, w sposób niezwykle skromny, żeby oddać hołd tym wszystkim, którzy polegli w walce o obronę ojczyzny 1 września i nie tylko 1 września. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, że w tym czasie, w roku 1939, śmierć poniosło ponad 6 milionów rodaków, nie tylko w Polsce, ale również poza granicami, w obronie cywilizacji ludzkiej, w obronie godności człowieka. Wielu z nich zginęło na froncie, wielu z nich zginęło w domach, na ulicach, brutalnie zostali zamordowani w obozach koncentracyjnych i naszą powinnością, mimo tego, że jeszcze w dużych zgromadzeniach nie możemy się spotkać, jest oddanie hołdu tym wszystkim, dzięki którym możemy chociażby tutaj dzisiaj się spotkać, możemy chociażby żyć, iść do pracy, wyjechać na odpoczynek. To są sprawy dnia powszedniego, ale jakże ważne i istotne, i bez tego przelewu krwi, cierpienia, nie moglibyśmy tego czynić. Ja serdecznie tutaj dziękuję księdzu dziekanowi, księdzu proboszczowi, księdzom wikariuszom za to, że jesteśmy razem, i bardzo proszę o odmówienie modlitwy za tych, którzy walczyli w obronie nas wszystkich, nie tylko tych pokoleń, które żyły w roku 1939, ale również tych pokoleń młodszych. Widzimy tutaj, że jest młodzież. Tutaj wiem, że młodzież tych czasów nie pamięta, ja też nie pamiętam, ale z historii na pewno wiecie, że te czasy nie powinny się już nigdy w życiu powrócić i zdarzyć. Żyjemy w dziwnym świecie i miejmy nadzieję, że jeżeli będziemy pamiętać, to one nie powrócą. Błogosławiony Bóg nasz w każdym czasie, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Królu niebiański, pocieszycielu, duchu prawdy, który wszędzie jesteś i wszystko napełniasz, skarbnico dóbr i dawco życia, przyjdź i zamieszkaj w nas, i oczyść nas od wszelkiej nieczystości, i zbaw, o dobry, dusze nasze. Zmiłuj się nad nami, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego. Prosimy, wysłuchaj i zmiłuj się. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Módlmy się jeszcze o spokój dusz sług Bożych, tu spoczywających, Ludwika, Jerzego, Maksymiliana, Stanisława, Józefa, Antoniego, Mariana i wszystkich, którzy życie swoje oddali na polu chwały, których imiona Ty, Panie Boże, znasz, i aby były im odpuszczone wszystkie grzechy, dobrowolne i mimowolne. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.